You know as we dey do am for here, we dey give you things wey you need to understand about the world of business. My name na Fagbo Frank. Now we go straight into the things wey dey hot for inside the Nigerian business landscape. Now, Bitcoin don reach $50,000. Oh boy, you know as this matter dey be for inside the world of cryptocurrency, we dey always come out dey tell you say cryptocurrency na very, very volatile asset, and as per se na volatile asset, you gats do your research. One day I'll come out, come explain how to go about your research. If you wan research about a particular coin or about a particular project, things to look out for, things to know, things wey be say you need to understand, wey be say go lead you onto the next 10x coin, or maybe na 1x or 2x or 3x or 10x, all join for inside the world of cryptocurrency. But right now, the king for the block, which na Bitcoin, don hit $50,000. Remember say a couple of months back, e hit $65,000, and people dey talk say, oh boy, say the projection, e dey about to reach $100,000, but then e dip, the market dip. E get one time wey be say the market dip, wey be say you go dey hear for the slangs of cryptocurrency, buy the dip, buy the dip, owo ti ku wa so. But right now, things don dey pump. People wey buy the dip right now don dey smile enter bank. Now, from one cryptocurrency matter, enter another matter wey be say dey also hot for inside the real economy. Now, one of the matters wey be say dey hot for the real economy, you go know bread. Sometimes, some people dey refer to am as agege bread. Some people like the slice. Some people like the, e get as they dey use do different type of bread. But right now, for the economy, people don dey lament, talk say the price of bread, e don cost, e don cost, and price hike don enter. And people wey be say dey run bakery don come out, don talk say, okay, they no get plans to suffer Nigerians. Say no be say na their own power, na im dey make the price hike dey happen every now and then as regards buying bread. But they talk say na the price at which they dey buy flour. Now, if you know flour, flour na the major ingredient wey be say they dey use bake bread, wey be say they dey use do all these confectionaries. Forget all this grammar wey we blow for here. All these people wey dey do meat pie, sausage and all of them. Flour na the major ingredient, and as they come out, they talk say, okay, flour right now don cost. And wetin dey happen for the world of, wetin really dey happen? Talk say right now they dey sell am for over 20,000 naira. Imagine all these things for just one bag, and imagine all these things wey dey happen. You say reason the matter. If the major ingredients wey be say they dey use bake bread dey very, very costly, e go definitely affect bread, and e go definitely affect the price of bread and other confectionaries wey be say be byproduct of flour. And if you reason the matter, you go know say, oh boy, the economy right now for the average man, e dey really, really tough. And anything wey you do, make you make sure say you just hold am well, because things tight. Now, CBN don come out, don warn microfinance banks. They don tell them, say, oh boy, say you be microfinance, make you no do pass yourself, make you no do loud loud for inside the economy. Say make you just sit down for inside one corner, because if you go engage for inside forex activities, you go dey do some kind forex transaction, say they go nab them. All microfinance banks, CBN don come out talk say, oh boy, say they go nab them, and make they no partake for wholesale banking. Now, you know say some, you know say, you know as all these things dey happen for inside the capital market. Now, they don talk say, oh boy, say make microfinance no near forex transactions. If you want to do your forex transaction, go inside the mainstream conventional bank. And if you go inside the mainstream conventional bank, you go fit do all the commercial banks, you go fit do your FX transactions. But they talk say make microfinance no try am, because they be small boys for the world of banking. Now, from one business matter, enter another matter right now wey be say they also hot. Oh boy, some people dey always reason, which kind investment I fit do? Wetin I fit do? Which investment? Now, Dangote don come out, they don list, they don come out, they don launch commercial paper. Now, if you dey listen, commercial paper, wetin be commercial paper? And the price wey be say they put am, the value of the commercial paper wey be say they launch right now na 150 billion naira. Now, commercial paper just be, e just dey in one way wey be say company right now, public company go issue this paper, and as they issue this paper, they go talk say, okay, make you come invest for inside their company, and if you invest, you will get some kind dividend wey be say go come out, some kind bonus, coupon wey be say go come out based on your investment wey you put. And all the issues, different companies get their own guidelines as to their own commercial paper. But right now, Dangote don release 150 billion naira commercial paper program. And this program, right, be say they release, they talk say, okay, say you fit get some kind massive interest based on the commercial paper wey be say they issue. And if you want find out more, you If you walk into any Dangote company, make you find out. If you also enter the capital market, make you find out a lot about the commercial paper wey be say Dangote don issue. And now from one business matter, enter another matter wey be say dey also hot. You know say we no fit leave you, make we no talk about our business takeaway segment. And our business takeaway segment at this point in time, na say we wan discuss about some kind things wey be say dey happen for inside the world of business. And we don reason am say with 100K, which business you fit do with 100K? I know say you sit down now, dey listen to me. Which kind business you fit do with 100,000 naira? And you sit down for one corner, you just win one jackpot, or you just save. You get one kind savings wey be say you don save, you don accrue over the years, you don save your money. Now you dey reason which kind business I fit venture into, wetin I fit put my money into, wey be say at least e go stand well for inside this economy. Now I go just list seven businesses and seven business ideas wey be say as a small man, as a guy man for inside street, you fit just reason the business and see how some kind profit margin go come out. Number one wey we get for here be say, if we go into organic drinks now, you know say owambe dey always dey every Saturday for one corner, for one street. Now some people dey always reason say how we go use do this owambe, make the thing stand well. Now if you go into organic drinks, and these organic drinks wey I dey talk about, cocktail, mocktail, fresh juice, at least tiger nut and all these drinks. Now number two wey we get for here be say, if you also go into the production of organic skincare products. Now women go understand this thing wey be say we dey talk about. They go tell you say buy this black soap, e go comot spot. Buy this particular cream, e go comot spot. E get as dem dey use do am, and all these things no dey very, very difficult, because if you carry your leg enter, if you carry your phone now, just log into YouTube, and as you log into YouTube, you go fit find out things wey be say you fit use do the business. You fit use do the business. Another thing wey we get for here be say if you go into laundry and dry cleaning, as so long say you sabi wash, you get the strength to wash, and you fit get one or two persons wey go dey help you do some kind logistics. You fit do marketing, go into the marketing of laundry and dry cleaning. You fit set up your own laundry and dry cleaning firm with nothing less than 100,000 naira. The other one wey we get for here, I know say this business don cast for inside street, POS, everywhere where you enter, POS, POS, POS. But POS right now, if you reason the matter, for every transaction wey be say you carry out, at least 100 naira go dey enter your pocket. Imagine say 30 people come do transaction, na 3K be that in a day. So imagine the matter, you know say POS dey somehow lucrative for inside this kind of economy, especially if you dey one remote place. Another thing wey be say if you go into grilling business. Oh boy, reason the matter, grilling business, some people, food, you know say food must always sell. So long say you dey strategic location and your food sweet, you sabi grill, you sabi grill chicken, you sabi do barbecue fish, sabi do some kind other things wey be say add am join, bole fish, all these things, Port Harcourt things, you know as e dey happen for there now. You fit go into that kind business, make you dey grill, make you dey make some kind money for inside this economy. Another thing wey be say you fit go into na popcorn production. Now popcorn production, just find one place wey be say joint wey be say people dey always chill. If you find one viewing center sef, if you know say okay, you no fit afford the bill for inside standard cinema, just find one viewing center, sit down for one corner, and as people dey watch their movie, as people dey watch ball, but if you dey sell popcorn, 100 naira, 150, na so you go just make some kind small dough for inside the economy. Another thing wey be say you fit venture into with nothing less than 100,000 naira, if you go into football viewing center. People dey always watch ball, Man U, Chelsea, Liverpool, Newcastle United, and all these teams. Fans dey around the corner for inside this country, and if you venture into viewing center business, oh boy, you go make some kind money. So long say you just get your small flat screen TV, rent shop, how much be shop? When you rent shop, put one fan for there, put some kind chairs for there, and with no distant time, you go dey get some kind turnover for inside the economy. Na so the business terrain be. At least you start small with nothing less than 100K. Now why we come out so that you go understand wetin dey happen, businesses wey be say you fit venture into. I no get time to list everything wey be say I get for here also. My name na Fagbo Frank, and you fit catch me across all social media platforms. Make we continue the conversation on top business. But one thing wey be say I want make you dey do be say make you make sure say you dey profitable in anything wey you dey do. Cheers.